W pierwszym czytaniu, w pierwszym zdaniu Pirmam skaitiny, pirmam sakiny święty Paweł nazywa swoich słuchaczy. Šventas Paulius įvardina savo klausytojus. Mówi, byliście obcy dla Boga i byliście Jego wrogami. Buvote kadaise Dievui svetimi ir priešiškai buvot nusiteikę. To jest bardzo mocne słowo. Tai yra labai stiprus žodis. Być obcym dla kogoś to nie tylko nie znać go, Būti svetimu kažkam tai ne tik tai jo nepažinti. że nigdy cię nie widziałem. Niekada tavęs nemačiau. Tutaj być obcym to znaczy wiedzieć o kimś, Čia būti svetimam, tai yra pažinti kažką, tai žinoti apie kažką, ale udawać, że się tej osoby nie zna. bet vaidinti, kad nepažįstu to kito žmogaus. Chcę dać ci odczuć, że nic dla mnie nie znaczysz. Noriu duoti tau pajaust, kad nieko man nereiškia. Gdyby ktoś mnie zatrzymał i pozdrowił Jeigu kažkas tai mane sustabdytų ir pasveikintų, i powiedział, no co tam ojca słychać? ką ten pas tėvą girdėt, kas naujo. A ja bym nawet nie spojrzał na tę osobę. Ir apsisuku ir net nepasižiūrėčiau iš tą žmogų. Słyszę, co mówisz, Girdžiu, ką sakai, ale chcę dać ci odczuć, że jesteś nikim dla mnie. bet noriu tau leisti pasijaust ir pajaust, kad tu esi man niekas. I Paweł mówi, byliście kiedyś tacy wobec Boga. Ir Paulius sako, kad buvote kadaise tokie Dievo atžvilgiu. I byliście Jego wrogami. Ir buvote priešiški Dievui. Ktoś może powiedzieć, nie, to jest za mocne. Ir kažkas tai galėtų pasakyti, ne, čia yra per stiprus žodžiai. Ja taki nie byłem. Aš toks nebuvau. No, może nie byłem ideałem, Gal nebuvau idealum, ale bez przesady, nie byłem taki obcy. bet tikrai nebuvau toks svetimas. Już na pewno nie byłem wrogiem. Ir nebuvau priešiškai nusiteikęs. To czytamy dalej. Ta skaitom toliau. I Paweł mówi, Bóg was czyni Ir Paulius sako, kad Dievas jūs padaro nieskalanymi, świętymi. Šventais, šventi, tyri ir nekalti. Czyli zupełnie bez żadnej winy, bez grzechu. Be kažkokios tai kalties, be kažkokios tai nuodėmės. Kto z was jest święty i bez winy? Kas iš jūsų esat šventas ir be nuodėmės? Nie tam kiedyś w niebie, ale dzisiaj. Ne, ten kažkur tai danguje, bet šiandien. Kto mógłby wstać wobec wszystkich i powiedzieć, proszę państwa, jestem święty. Kas galėtų atsistoti ir pasakyti, gerbimieji, poniai ir ponos, esu šventas. Miło mi was spotkać. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że jestem bez winy. Labai malonu buvo su jumis susitikti. Norėčiau, kad žinotumėt, kad esu be kalties. Jeśli ktoś by wstał i tak powiedział, Jeigu kažkas tai taip atsistotų ir pasakytų, to byśmy pomyśleli, coś niedobrze z głową chyba. Pagalvotumėm, kad šiek tiek su smegenim Jak? Bez grzechu, bez winy? Kaip be nuodėmės, be kalties? Co ty myślisz o sobie? Ką tu galvoji apie save? Może jesteś aniołem już? Gal esi angelu? Ale tak Paweł mówi. Bet taip sako Paulius. Przez śmierć Jezusa Per Jėzaus mirtį Bóg czyni nas świętymi i bez winy. Dievas mus padaro šventais, tyrais ir nekaltais. Więc mi jest się trudno zgodzić z tym, że jestem wrogiem Boga i Bóg jest mi obcy. Man sunku sutikti su tuo, kad aš esu svetimas Dievui ir nepažįstu Dievo. Ale jeszcze trudniej jest mi się zgodzić z tym, że jestem święty bez winy. Bet dar sunkiau man sutikti su tuo, kad esu šventas, tyras ir nekaltas. Ale i jedno, i drugie określenie jest prawdziwe. Bet ir vienas, ir kitas apibrėžimas yra tikri. Pierwsze robi z nami grzech. Pirmą dalyką padaro su mumis nuodėmę. Ale to, że
stajemy się święci i bez winy, bet tai, kad patampame šventais, tyrais ir nekaltais, nie jest naszym działaniem. tai ne mūsų veiksmas. To jest działanie Pana Boga w Tobie. Tai yra Dievo veiksmas mumise. I nie masz mocy, żeby uczynić się osobą świętą. Ir neturi tiek galių, kad patapt šventuoju, To może zrobić Bóg. tą gali padaryti tik tai Dievas. Dokładnie tak, jak mówiliśmy rano o synu marnotrawnym. Lygiai taip pat, kaip kalbėjom ryte apie sūnų palaidūną. On na nowo nie ma mocy uczynić się synem. Jis iš naujo neturi galios tapti sūnumi. On by akurat nie miał problemu zgodzić się ze świętym Pawłem. Jis neturėtų problemų sutikti su šventu Paulium. Gdyby Paweł powiedział mu, ty byłeś wrogiem swojego ojca i ojciec był ci obcy. Jeigu Paulius pasakytų, buvai priešas savo tėvui ir buvai svetimas tėvui. No i ten chłopak powiedziałby, no ja bym lepiej tego nie określił, to prawda. Ir tas vyras pasakytų, aš geriau geresnio apibrėžimo neraščiau. Tai yra tiesa. Ale sam nie jest w stanie tego zmienić. Bet pats negali to pakeisti. Więc idzie do ojca i mówi, jeśli chcesz, możesz to zmienić. Ir eina pas tėvą ir sako, jeigu nori, gali tą pakeisti. I w śmierci Pana Jezusa wszystko się zmienia w nas. Ir Jėzaus mirtyje viskas pasikeičia mumise. Jeśli dla Ciebie to jest za dużo myśleć, że stajesz się osobą świętą i bez winy, doskonałą, Jeigu tau tai yra per daug, galvot, kad tampi šventų, tyrų ir nekaltų, to znaczy, że Twoja wiara jeszcze tak daleko nie sięga. tai reiškia, kad tavo tikėjimas nesiekė taip toli. No i mówisz, no tak, ale co ja mam myśleć o sobie, że jestem święty? Ir tada sakom, tai ką, aš turiu galvoti apie save kaip apie šventą žmogų? Nie o tym mówimy. Ne apie tai kalbam. Twoja wiara nie ma sprawić, że myślisz o sobie dobrze. Tavo tikėjimas neturi padaryti, kad pradėsi apie save gerai galvoti. Wiara sprawia, że myślisz właściwie o Panu Bogu. Tikėjimas padaro, kad galvoji teisingai apie Dievą. Zaczynasz rozumieć, kim jest Pradedi suprast, kuo yra Dievas i co może zrobić. ir ką gali padaryti. Bóg może dać Ci świętość. Dievas gali suteikti tau šventumą Może uczynić Cię osobą bez winy. ir gali padaryti, kad būsi nekaltu. Czy Bóg, w którego wierzysz, ma taką władzę? Ar Dievas, kuriuo tuo tiki, turi tokią galią? I kiedy spojrzymy na Ewangelię, Ir kai pasižiūrim į Evangeliją, widzimy przykład osób czy serc, matome pavyzdį asmenų arba širdžių, które uważają, że być doskonałym to znaczy wypełnić prawo. kurie mano, kad būt be priekaištų reiškia gyventi pagal įstatymą. Tutaj przykładem są faryzeusze. Čia, pavyzdžiui, yra fariziejai. Oni gniewają się, że uczniowie Jezusa nie zachowują prawa. Ir jie pyksta, todėl kad Jėzaus mokiniai nesilaiko šabo. Czyli zachowanie przepisów, zachowanie prawa czyni nas doskonałymi. Ar jeigu mes laikomės įstatymo raidės, tai mes patampame be priekaištų, be nuodėmės? Nie. Ne. Czy osoba, która jeździ samochodem zgodnie z przepisami, Ar žmogus, kuris važinėja automobiliu ir paiso visų taisyklių, czy to znaczy, że jest doskonałym kierowcą? ar tai reiškia, kad yra labai gerų vairuotojų? Myślę, że nie. Manau, kad ne. Ponieważ stosować się do przepisów to jest dobra rzecz, ale to jest jedno, Manau, kad ne, todėl kad važinėti pagal taisyklės tai yra viena, a być naprawdę dobrym kierowcą to jest coś innego.
o būti iš tikrųjų labai geru vairuotoju tai yra kažkas tai kitko. Wiedzieć, jak się zachować, kiedy samochód wpadnie w poślizg zimą. Žinot, kaip reikia pasielgti, kai žiemą pradeda mėtyti automobilį. Albo jak ruszyć, kiedy stoi samochód na górce. Kaip pradėti važiavimą, jeigu nuokalniai stovi automobilis. To wszystko wymaga doświadczenia, praktyki. Ir visi tie dalykai reikalauja praktikos, reikalauja patirties. Więc Jezus nie mówi, zachowanie przepisów jest złe, Jėzus nesako, kad laikytis įstatymo yra blogai, ale mówi, zachowanie przepisów nie czyni was doskonałymi. bet Jėzus sako, kad kai jūs laikotės įstatymo, dar netampate tobuli. To jest początek drogi, a nie koniec. Tai yra kelio pradžia, o ne pabaiga. Faryzeusze mówili, ale my wszystko zachowujemy, co trzeba, Bet fariziejai sakydavo, o mes laikomės visų įstatymo reikalavimų, viskas, ko reikalaujama, laikomės tų i nic więcej nie musimy robić. ir nieko daugiau neturim daryti. I Jezus mówi, no to właśnie jest pomyłka. Ir Jėzus sako, va būtent tai ir yra klaida. I jeśli zachowujesz przykazania, Jeigu laikaisi įstatymo, to jest świetny początek tai yra puikiai pradžia do tego, żeby poznać mnie, tam, kad pažintumėm mane, żeby zacząć mieć relacje ze mną, tam, kad pradėt turėti santykį su manim, a nie z przepisami. o ne su taisyklėm. One są punktem wyjścia, początkiem, a nie końcem. Tai yra kelio pradžia, o ne pabaiga. I kiedy Jezus mówi, ja jestem Panem szabatu, Ir kai Jėzus sako, aš esu šabo viešpačiu, to nie mówi, że szabat czy przepisy to jest jedno, tai ir nesako, kad šabas ir taisyklės tai yra viena, a ja to jestem coś innego. o aš tai esu kažką tai kitko. Nie, bo On wymyślił szabat. Ne, todėl kad tai yra Dievas sugalvojo šabą On dał przepisy, ir jis davė įstatymą. ale to, co mówi dzisiaj w Ewangelii, Bet tą, ką sako šiandien Evangelijoje, to nie wystarczy mieć relacje z przepisami. tai neužtenka turėti santykius su teise. Nie wystarczy robić to wszystko, co jest nakazane. Neužtenka daryti to, kas yra įsakyta. Trzeba rozumieć, czego oczekuje druga osoba. Reikia suprast, ko tikisi kitas asmuo. Na przykład, gdyby w rodzinie albo w klasztorze Pavyzdžiui, jeigu šeimoje arba vienuolijoje wyznaczamy sobie obowiązki. suteikiam patarnavimą, No to pareigas. ty wynosisz śmieci. Tu išneši šiukšles, Dobra, ty myjesz naczynia. tu plauni indus, Dobra, ty robisz zakupy. tu apsipirkinėjai. Dobra. Wszystko podzielone? Viskas yra išdalinta? No tak. No. I teraz jeśli na przykład, nie wiem, jest wiatr i zatrzaśnie okno i zbije się szyba. Ir jeigu vėjas užtrenkia langą ir sudužo langas. I ta szyba leży przez miesiąc rozbita Ir šitas stiklas guli mėnesį laiko i deszcz pada przez to okno rozbite, ir lyja lietus per tą sudužtą jest langą. zimno w domu. Šalta. I kto ma to zrobić? O, kas turi tą padaryti? No ja nie, bo ja wynoszę śmieci. No, aš ne, todėl kad aš išnešu šiukšles. Jak wrzucisz to szkło do śmieci, to ja je wyrzucę. Jeigu tu išmesi tą stiklą į šiukšlių dėžę, aš išnešiu. Ja robię zakupy, no co ja mam tyle rzeczy robić? Aš apsipirkinėju, o tai ką dar ir tvarkyti čia. Więc to byłoby zachowanie prawa. Ir taip būtų, kai laikytumėmės įstatymo. Oczywiście brzmi to śmiesznie, Žinoma, skamba tai juokingai, bo we własnym domu nikt by nie czekał miesiąc, żeby naprawić okno czy posprzątać. savo namuose niekas tikrai nelauktų mėnesio laiko tam, kad sutvarkyt šituos dalykus.
Ale czasami tak robimy w naszym życiu w sferze emocjonalnej. Bet labai dažnai emocijos sferoje savo gyvenime panašiai darom. A nawet w życiu duchowym. O kartais net ir dvasiniam gyvenime. Mówiąc, przepraszam, ale to co moje, ja zrobiłem. Sakom, atsiprašau, tas, kas man priklauso, aš tą padariau. I problem nie polega na tym, że ty musisz wszystko robić. Ir problema ne tame, kad tu turi viską daryti. Nie o to chodzi. Ne tame esmė. Ale jest twoim zadaniem nie tylko wypełnić obowiązek, Bet tavo užduotis ne tik tai laikytis pareigų, vykdyti tas, kas yra tavo pareigose, ale pytać Pana Boga, co chcesz, żebym zrobił. bet klausti Dievo, ką nori, kad aš padaryčiau, Co jest twoim pragnieniem, Panie? ko trokšti iš manęs. Więc faryzeusze zrobili swoje zadanie. Fariziejai atliko savo pareigas. Wynieśli śmieci, zrobili zakupy Išnešė šiukšles, apsipirko i mówią, no teraz należy nam się nagroda. ir sako, o dabar mums priklauso nagroda. Dovana. A Jezus Apdovanojimas. mówi, no nie, O Jėzus sako, na ne. zapomnieliście o drobnej rzeczy. Pamiršot apie smulkų dalyką. Porozmawiać ze mną. Pasikalbėti su manim. Zobaczcie, że oni nie rozmawiają z Jezusem, Pasižiūrėkit, kad jie nekalba su Jėzumi, tylko oskarżają uczniów. tik tai kaltina mokinius. Ponieważ to się dzieje 2000 lat temu, Tai vyksta prieš 2000 metų. to myślę, że wtedy nie było kamer. Tai suprantu, kad tada nebuvo videokamerų. Nikt nie robił zdjęć apostołom na polu. Niekas nedarė nuotraukų apaštalams lauke. Więc jeśli faryzeusze wiedzą, że uczniowie zrywają głosy, Jeigu fariziejai žino, kad mokiniai rauna varpus, to znaczy, że byli dostatecznie blisko, żeby to zobaczyć. jie buvo pakankamai arti tam, kad tą pamatytų. Czyli byli dostatecznie blisko, żeby z Jezusem rozmawiać. Buvo pakankamai arti, kad su Jėzumi pasikalbėtų. Ale ich serca nie były na tyle blisko, żeby Jezusa słuchać. Bet jų širdis nebuvo taip arti, kad galėtų Jėzaus klausytis. Więc we własnych oczach oni są doskonali. Jų akise jie yra tobuli. Jakby powiedzieli, o, my to jesteśmy święci i nieskalani. Lyg tai sakytų, mes esam šventi, tyri ir nekalti. I Jezus mówi, kochani, to Bóg czyni świętym i nieskalanym. Jėzus sako, brangieji, tai Dievas padaro šventais, tyrais ir nekaltais, A nie wasze własne działanie. o ne jūsų veiksmai. Przyjdźcie do mnie, a wszystko się zmieni. Ateikit pas mane, viskas pasikeis. Więc to jest pewne zaproszenie dla nas. Ir tai yra savotiškas kvietimas mums. Nie musimy być doskonali w oczach ludzi. Neturime būti tobuli žmonių akise. I nie trzeba się martwić, bo nigdy nie będziemy doskonali w oczach innych. Ir nereikia pergyventi, todėl kad niekada nebūsime kitų žmonių akise tobuli. Ludzie nigdy nie uznają nas za doskonałych. Žmonės niekada pasakys, kad mes esam tobuli. Więc chodzi o to, żeby być doskonałymi w oczach Ojca, Esmė tame, kad reikia stengtis būti tobulais Dievo akise, ale to nie jest wynik naszej pracy, naszego działania, bet tai ne mūsų veiksmų rezultatas, ale naszego ufania. bet mūsų pasitikėjimo. I ostatnia rzecz. Ir paskutinis dalykas. Jak reaguje Jezus na te oskarżenia faryzeuszów? Kaip reaguoja Jėzus į fariziejų kaltinimus? Jezus broni swoich uczniów. Jėzus gina savo mokinius. Broni ich dlatego, że oni byli święci i nieskalani? Ar gina todėl, kad jie buvo šventi ir nekalti? Nie, bo uczniowie jeszcze popełnią wiele grzechów. Ne, todėl, kad mokiniai irgi daug nusidės. Broni ich dlatego, że uczniowie wybrali Jezusa. Gina todėl, kad jie pasirinko Jėzų. Oni są przy Nim, idą za Nim.
Jie yra su Jėzumi, seka iš paskos, są Jego. yra jo. Więc Jezus dlatego staje w ich obronie. Todėl Jėzus juos gina. Dlatego daje swoje słowo, które wyjaśnia to, co robią uczniowie. Duoda savo žodį, kuris paaiškina, ką daro jo mokiniai. Bo nie chodzi tylko o to, że to wyjaśnienie Jezusa słyszą faryzeusze. Ir tai nėra, kad tą paaiškinimą girdi tik tai fariziejai, Ale też słyszą to uczniowie. bet girdi irgi mokiniai. To daje głęboki pokój, jeśli słyszę, że Jezus mnie broni. Ir tai suteikia man gilę ramybę, jeigu aš girdžiu, kad Jėzus mane gina. Ale znowu, nie dlatego, że jestem idealny, Bet ne todėl, kad esu idealus, ale dlatego, że On mnie kocha. bet todėl, kad Jis mane myli. I to jest podstawa mojej ufności. Ir tai yra mūsų pasitikėjimo pagrindas. Wiem, że robię wciąż wiele rzeczy źle. Žinau, kad daug dalykų darau blogų. I jeszcze wiele razy się pomylę. Daug kartų dar suklysiu. I mam nadzieję, że to kiedyś się zmieni na lepsze. Ir tikiuosi, kad kadaise tai pasikeis į gerą. Ale wiem, że dzisiaj Ty mnie kochasz. Bet žinau, kad tu šiandien mane myli. I wiem, że to nigdy się nie zmieni. Ir žinau, kad tai niekada nepasikeis. Amen. Amen.